Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 13 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. British hókumotor sáñt Rohingyar mamela hól goríbor. Mog hátiyar dóijje Dhaiyar hátot gireftar Bangladeshi massóiya. Frans Folostinor boiçók Gazare modot goríbor. Kanadar hókumotor toiyari Rohingyar mamela hól goríbor boiçók. Japanor UNDP-r modot Rohingya Rakhainor Arkan State-or. Malaysia zaibar kucíc bot dhufi Rohingyar moutor ferecan. Bormar military toiyari Arkan State-or lare hámla goríbor. Aijjar hóboror húlasa. British UK-r Prime Minister Starmer hókumotor International Development-or Minister Mrs Chapman-or torfóttun Bangladecót sófor goríbo de ibár modé Rohingya refugee Cox's Bazar kemor bútore duk fadde hítaralla modot goríbolla de héndilla Bangladecór hókumotor Chief Advisor Dr Muhammad Yunus edde, National Security Advisor Dr Rahman edde, héndilla aró Bangladecór toitta hókumotor dhaiyek ókkol boiçókot mocora goríyena Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli Bangladecór fúañti hámica British UK sáñt di zaibo buliyó héndilla minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Muúmikká 30 miliyonor uore foijjonto héndilla UK-r torfóttun modot gorí zaibo de. Ér bútore Bangladec Cox's Bazar kemot asé de Rohingya refugee lla de héndilla oinno aró dec ókkololla yó modot goríbo de yíanor fúañti na. Guzori giyé September-or modé Rohingya refugee ókkololla hána fina de, dabai ocúd, sáf faní de zorurot lage de héndilla sisor uore modot gorí zaibolla buli héndilla UK-r thiañ 27 miliyon uore foijjonto modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti na. Rohingya refugee ól 10 lakor uore foijjonto Cox's Bazar kemor bútore duk fadde hítara nizor decór modé cántir torof wafes zai faribólla buli British UK-r torfóttun hámica modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de UK report. Bangladeshi manúic Arkan State-or doriyare koros gorí mas saibólla kucíc goijjíl de héndilla mas maroiya dazonor uore foijjonto Arkan State-or bútore cóorore kobza gorí loiyé de Mog hátiyar dóijje Dhaiyar torfóttun Bangladeshi mas saá de héndilla manúic ókkolore gireftar goijjé de yíanor fúañti na. Bangladecór hókumotore dorhás gorír héndilla bekanuni de héndilla Bangladecór manúic ókkol Bormar sáidor doriyar modé góli mas saá de héndilla din bodin dóra hádde yíanor fúañti na. Muúmikká endilla kisímor becá-becí gorí aiyé de óile hítarare becá-becí luksan foóñse de héndilla torika loi na cokto sáza di zaibo buliyó Mog hátiyar dóijje Dhaiyar torfóttun Bangladecór hókumotore húñcari diyé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Mog hátiyar dóijje Dhaiyar de Bangladecór hókumotor dormiyanor modé bordaror elakar modé becá-becí ferecani soler de yíanor fúañti na. Héndilla Bangladeshi manúic ókkol Mog hátiyar dóijje Dhaiye din bodin bekanuni gireftar gorír buliyó héndilla Bangladecór hókumotor zimmadar ekzone ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti na. Muúmikká endilla kisímor gorí aiyé de óile becá-becí sáza di zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh Myanmar report. Folostinor hókumotor president Abbas edde héndilla Frans president Macronor torfóttun dola óiye de ibár modé Frans edde Folostinor hókumot loi miliyena muúmikká Gazar edde Folostinore torki gorí zaibolla de Israelor hókumotor torfóttun héndilla Gazar uore lagatar modé zulum ókkol gorédde hínore bon gorí na Gazare wafes torki gorí manúic ókkol cántir torof aza gorí faribólla buli muúmikká Folostin edde Frans loi mili ham gorí zaibo de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Israelor hókumotor torfóttun Gazar uore modot foóñsonor de héndilla becá-becí hámla ókkol gorí aiyé de mamela inore foren rukiyana duniyar kanunore manibólla buli Fransor hókumotore dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Folostin Gazar modé manúic ókkol hána fina loi biyaram loi duk fadde hítarar uore modot goríbolla buli duni dhaiye razir obbot óiye buliyó hoiyé. Yián óiye de France Palestine report. Kanadar hókumotor Prime Minister Markor hókumotor parliamentary delegation zaiyógua Bangladecor rajdháni Dhaka de hénde Bangladecor toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna dola óiye de íbar modde muúmikká Rohingya refugee mabolare hól gorí modot gorí zaibolla buli héndilla Kanadar hókumotor MP de héndilla Secretary Minister ókkolor zimmadar Salma Zahid edde Samer edde héndilla aró héndilla Kanadar zimmadar ókkol loi mocuwara goijjé de híyanor fúañti Rohingya ókkolor uore beca beci perecani edde zulumor halotor modde mukabela gora foredde e Rohingya ókkolore modot gorí cántir torof decót dibálla de Bangladecor fúañti hámica tíyaiyóna Rohingyar mabolar uore modot gorí zaibolla buli Kanadar hókumotor parliamentary delegation zai íbaye diyan diyan modot gorí zaibo buli yó toitta Bangladecor hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunus loi mocuwara goijjé. Yián óiye de Bangladec Kanadar report. Myanmar Arakan State Chapru cóoror modde duk fadde Rakhine edde Rohingya edde oinno koum ókkolor hálot beca beci hóraf ói aiyé de héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli Japanor modde asé de zibá ANDP, Arakan National Democratic Party zimmadaror torfóttun Chapru modde duk fadde refugee ókkololla héndilla Bormatiya 100 lakor uore foijjonto tiañ foicá modot goijjé de yíanor fúañti na ze maincé héndilla soledde hána fina de zorurot lagedde sisin loi faribólla tiañ íba ANDP Japanor modde asé de organization dai íbaye modot goijjé de híyanor fúañti na ehónor thaimor modde héndilla Arakan State Chapru de, Sittwe de, Rathedaung de, Ponnagyun de, Buthidaung, Maungdaw de oinno aró cóor ókkolor bútore beci manúic háite loite duk fadde yíanor fúañti na Arakan Times or modde perecanir sáte report goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Mog Bormar genocide háiye de héndilla Rohingya refugee ókkol border line e Malaysia zaibálla ruwana loilde héndilla Rohingya ókkolor doriyar máze bot dufiyóna beca beci cót hañsé foijjonto Rohingya mara de házi giyé de éçe bútottin Malaysia de Thailand or hókumot loi operation solaiyóna doriyar máze dufi giyé de héndilla manúic ínoré basai loibálla kucíc goijjíl de íbar máze kessú Rohingya ókkoloré basai loi farileyó héndilla ehónor thaimor máze 30 zon hañsé foijjonto Rohingyar lac lot faiyé buli yó Malaysia de Thailand or hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na aró beca beci Rohingya ókkolor lac ókkol tuwai lot no far. Ehónor thaimor máze héndilla 2025 or dormiyanor máze Malaysia zaibálla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee 600 or uore foijjonto doriyar máze dufi mori giyé buli yó UN or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na RCN edde héndilla UN edde international daittor torfóttun héndilla Arakan State or bútore lagatar máze genocide edde kotole am Rohingyar uore soledde yíanor fúañti na zulumore bordac gorí no fari háñçar laine, bodor laine, jaházor laine dalalor cíkar óina Malaysia zaibálla ruwana lodde héndilla Rohingya ókkol bot dufi beca beci mara zar. ASEAN decor torfóttu diyan di tarar uore modot goríbálla buli dorhás goijjé. Yián óiye de ASEAN Reuters report. Myanmar Arakan State or bútore military council or torfóttun hári giyé de cóor ínoré wafes faibálla buli military council e hawai jahaz, plane de héndilla faní jahaz navy loiyóna fañssán cóoror máze lagatar máze hámla gorédde éçe bútore Rathedaung, Ponnagyun, héndilla Pauktaw, Minbya zaga inor máze de héndilla Tanthu edde Gua de oinno Sittwe or máze yó beca beci hámla ókkol gorí aiyé de híyanor fúañti na Chapru hóde zaga yíanor máze military council edde Mog hátiyar dóijje de dai loi larái sorileyó héndilla kudurotir tel edde gas ókkol military ye faida hásil goré de héndilla business íbaré muúmikká lagatar máze Cinar bol loiyóna kucíc gorí zaibálla military council e toiyari loileyó muúmikká héndilla fañssán cóororé military council or hátor máze wafes dibálla buli China r torfóttun saf diyó na. Héndilla Mok hátiyar dóijjere zibá Eino Mahameir bítottún duwá direct loráir modé tíya goráileyo Mok hátiyar dóijjere direct loráir modé tíya gorái nofaredde híyanor fúañti ena muúmikká cóor ínor modé lagatar modé hámla gorí zaibou buliyó militariye elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Mongnifarar elakar modé héndilla dhoóñr uggúa family aij foijjonto 2025 modé Mok hátiyar dóijjere táiye dé military council loi loráir dormiyanor mazé janoré basaibálla toitta refugee hálotor modé boinnil dé e Rohingyar family íba tuwai aij foijjonto lot nofadde hálot loina híbar egana gucíye perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Ar híbar egana gucír nam óiye dé héndilla Jabu Ahamod dé, Hamidur Rahman dé, ar híbar egana gucí ól ehónor thaimor modé tuwai lot nofar, hítara ki Bangladecót ki Arakan State or modé asé yían hóbor nofadde híyanolla buli ze honóike héndilla Bangladecór elaka dé Arakan State or elakar modé ze honóike lot fadde óile ar hóbororé fúnodde óile híbar egana gucír loi taalukot goríbolla buli uggúa telefon nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01810449134 nombor ibár modé hóbororé zanaibálla buli aros goijjé. Yián óiye dé maa bafor perecanor report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.